Yang begini lu takutin. Iya. Oh, gantengan Tarzan. Yang begini jangan ditakutin, yang begini diludahin. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Kalau di sini jangan sembarangan buang air. Kenapa? Apalagi Eh, lu takut sama cipokan dia. Ya dia orangnya bisa. Saya kan penduduk asli sini. Ada apaan? Ada apa? Ih, takut. Kalau mau buang air besar, Iya, Pak. ya kalau buang air besar jangan di sini. Buang air besar jangan di sini, Pak. Ini angker tempatnya, Dek. Bakal kalau buang air besar jangan di sini. Kesambet ya, Pak. Bukan bau. Kalau buang air kecil di mana, Pak? Buang air kecil bebas. Oh, Iya, bebas. Pak, di mana-mana juga gitu. Saya ini dulu ya, dulu. Pak dengar apa sih? Iya, Pak. Saya lagi membetulin ini kok. Dulu pernah ada orang camping. Bapak, jangan begitu, Pak. Kelihatannya hop. Bapak jangan begitu, Pak. Nggak enak kelihatan salaknya. Dulu saya pedagang salak. Maksudnya Bapak dulu pedagang salak ya, Pak ya? Saya cerita ya, dulu Iya, kan pernah ada yang camping. Ya itu ngapain? Anak Jakarta. Lo kayaknya kalau gue megang apa jadi protes. Daripada ini dulu kan. Pantas. Ya, pakai tangan aja, pakai tangan. Nggak sopan. Ya, daripada itu gak Kotor tuh. Dulu kan pernah ada yang camping. Anak Jakarta di sini. Oh, dia kan nggak boleh motong-motongin pohon. Malam-malam dia keluar. Keluar. Nih, ih. Demi amat apa ya? Kirain serem, Pak. Terus malam-malam ini makanya saya bilangin situ kan muda-muda suka suka sesumbar. Iya, Pak. Ya, jangan sembarangan di sini. Di sini ada yang nunggu. Ah, ada yang nunggu, Pak. Setan, Pak, di sini, Pak. Wah, emang. Lu kenapa takut? Lu takut? Lak-lakan gua gatel. Jadi di sini waktu itu anak hilang, udah 8 bulan nggak ketemu-temu. Nggak, di sini, Pak. Di Jakarta. Kesasar anak sini, ke Jakarta hilang. Ya ngapain diceritain? Enggak, gue serem aja. Nah, makanya kalau di sini tuh hati-hati, Dek. Jangan motong-motongin pohon sembarangan. Enggak, Pak, enggak, Pak, enggak motong. Ya. Pak, Bapak sini aja, Pak. Ya, Pak, temenin saya. Sini aja, Pak. Bikin kopi dong. Itu makanannya sini dong, eh. Lu Kasih makan, kasih makan. katanya momi lu suka nyiapin catering, nasi bungkus, minuman kaleng. Jakartanya di mana? Saya punya saudara banyak sono. Pak, kalau ngomong pelan-pelan, Pak. Jakartanya di mana? Jakarta di sini, Jakarta Di Pusat. Indonesia, Pak. Pusat ya? Iya. Bapak di mana? Wah, dekat si Mukidi dong. Kenal Mukidi. Yang orangnya pendek. Ya, Pak. Yang Kri, bilangin Kri, Jakarta Pusat itu luas. Ya. Jakarta Pusat itu luas, Pak. Kalau di kampung itu walaupun nyebrang desa kenal Pak Raswan, kenal semua. Masa di Mukidi gak kenal lah? Yang anaknya pendek. Orang kenal. Ora, Pak. Iya, orang bergaul. Bapak yang nggak bergaul. Bapak yang Kalau orang kampung sini bergaul semua, walaupun jauh-jauh kenal. Sikap gotong royongnya ada. Ada. Loh. Tapi di sana juga. Kalau saya pernah ke Jakarta, kena saya bawa alamat. Alamat kan ditulis alamatnya ya. Ini Pak Tukijat, Alamat, Pak. Alamat. Kalau alamat nggak komplit alamat. Kenal Pak Mukijan Pak Mukijan. sama orang sebelah situ ya. Ah. Wah, nggak kelau, Pak. Saya mubeng-mubeng, balik-balik tempat tadi. Muter-muter, mubang-mubang. Nggak taunya yang saya tanyain nggak tahu itu sebelah rumahnya. Lah kan kebangetan banget orang Jakarta, coba bayangin. Iya, apa ih, Bapak kasar. Maaf, saya kalau cerita suka ini. Ini apa? Terlalu Emosi. penuh penghayatan, Pak ya. Pak, dimakan, Pak. Ya. Cewek gua nih nggak pulang-pulang nih nyari kayu nih. Oh, kayak ikut camping juga ya? Iya, dia nyari kayu. Sama Pak. wanita? Iya. Tidurnya sama saya. Tidurnya di sini. Iya, Iya. benar. Kalau saya Misal lo kalau sama perempuan sama laki harus misal. Pak, minjem Saya emang senternya, Pak. Jangan deh, belinya mahal. Ya, gua pakai dah handphone gua. Halo. Kayunya nggak ada yang kecil, Lah, adanya yang gede dikasih Tarsan. Habis denger suara dia ya. Kenapa? Kayak laut sama ikan asin. Jauh. Bawa Halo, sayang. Bongkar rumah kayunya. Kamu ketemu Dikasih Tarsan. Oh. Hah? Dikasih Tarsan. Tarsannya pakai koteka kayak orang Irian. Seksi. Lu ketemu Tarsan? Wah, selingkuh dah lu dah. Hah, kalah gede gua. Apanya kalah gede? Badan, badan. Lu mau negesin aja. Duduk, duduk. Kenalin Oh, dong. Siapa namanya? Ceritanya nggak kenal. Ceritanya nggak kenal. Siapa sih namanya? Mas, siapa namanya? Akri. Kenalin, kenalin. Parto. Mas, Mas Akri kenalin ini pacar saya. Oh, Eko ya, Eko ya. Kalau dia Eko, kalau itu Akri, ini Parto, ini Eko, berarti tamat Patrio. Kenalin, kenalin. Anak Jakarta juga. Sadis. Kenal sama Wagiem nggak? Ini dari tadi dibilang kagak kenal wilayah mana. Ya, saudara saya banyak ke Jakarta. Itu oh, si Wagiem. Ngomongnya yang keras. Di mana? Jakarta, Jakarta. Lu kejepit apaan sih? Mau buang air. Hah? Mau buang air. Mantas melintir. Di mana-mana karena main buang air gitu ya. Anterin, Mas. Hah? Anterin. Ya, elah, gua nggak sanggup. Takut. Takut. Yang begini lu takutin. Iya. Oh, gantengan Tarsan. Yang begini jangan ditakutin, yang begini diludahin. Udah sering. Apaan? Udah sering. Oh, udah sering dia. Iya. Mas, Mas. Tolong dong ini diantar mau pipis. Mau ke kali yang mana yang jauh aja ya? Jangan. Enggak, kalau malam-malam tuh kalau ke kali Iya. jangan sendirian. Kenapa? Pulangnya suka nyasar. Soalnya di sini saya mau cerita. Kenapa? Ih, takut. Ih, nyari perlindungan. Aku takut. Soalnya kemarin ada anak camping. Itu ke kali sendirian. Pulangnya berdua. Sendirian pulang berdua. Ada setannya berarti, Sama Pak. temennya. Orang temennya nunggu di kali. Bisa main gitar nggak, Mas? Hah? Main gitar. Kita dua-duanya nggak bisa main gitar, Mas. Saya biasa main bola deh. Ya enggak, maksudnya Bisa main kali, gitar. bisa. Bisa coba, Mas, main, Mas. Bisa nggak? Pernah ngeliat nggak gitar? Iya, saya sering banget. Saya itu biasa sih karena main gitar deh. Mas, Mas, bukan pakai kaki metiknya, pakai tangan. Pakai tangan bunyi nggak? Bunyi. Pakai kaki? Bunyi. Ya udah. Kecuali pakai kaki nggak bunyi lu protes. Ya, Kri, jangan kan pakai kaki, Kri ya. Pakai kumis lu aja bunyi ya. Lu kebangetan. Pakai kumis mah copot. Bisa, Tok, Mas. nyanyi, Tok. Lu ceritanya nggak? Ceritanya gua nggak kenal Nggak ya. kenal. Namanya Akri. Namanya Akri. Ceritanya gua nggak kenal. Muka lu muka susah. Mana-mana kekenalan aja. Tapi aku ngeliat tadi kayak dia ya, Mas. Apa ngeliat apa? Buaya kayak dia. Orang saya berendam tadi. Tapi gantengan buayanya. Apa sama tuh ya? Orang Jakarta suka nyela gitu ya? Enggak, Mas. Enggak, Iya, Mas. iya deh. Saya bakar nih. Mas nyanyi dong. Mas nyanyi dong. Nyanyi Jawa boleh? Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh. Pak Le. Siapa ini? Wah, ini maling ketahuan. Cakep ya? Pada camping ya? Iya, Pak. Bukan, Pak. Keramas. Iya. Yang ditanya. Terus mana nih? Dari mana kamu? Hah? Dari mana? Nemenin anak camping ini Pak, anak-anak, Pak. Sini yo. Tadi di sana kamu juga nemenin camping juga. Iya, tapi nggak dapet TV, Pak. Ini biasaan. Ini maaf deh ya. Iya, iya. Ini berbahaya orang ini. Akri, bahaya banget lu, Kri. Iya, emang gue. Kri, lu nyolong TV, Kri. Ceritanya Partonya kalem. Ini di sana aja tas orang hilang kamu ya? Orang saya mau jalan, terus tasnya saya bawa Iya. gitu. Orangnya nyariin, masa disalahin saya? Lu bawa, kamu bilang nggak sama orangnya? Ya orangnya kan lagi nggak ada, Pak. Lagi camping. Itu kan barang orang lain. Iya, Pak. Kalau orangnya nggak ada, Iya, Pak. jangan dibawa. Iya, Oh Pak. iya. Kecuali ada saya. Iya. Berdua kita. Sama dua-duanya. Enggak, ini camping di sini kok Iya, iya, teman-temannya di lokasi sana. Emang kenapa, Pak? Ini kalau mau camping di sini, Iya, iya. jam 6 harus dibongkar. Loh, kok dibongkar, Pak? Pagi ini buat pasar. Wah!